Geceleri tavana bakıp uyuyamamanın asıl sebebi sen değilsin. Modern dünyanın bitmek bilmeyen o yorucu gürültüsü ve ekran ışıkları. İnsan beyni binlerce yıl boyunca sadece ve sadece yanan ateşin huzurlu çıtırtısı ve gecenin mutlak sessizliğiyle uyumaya programlandı. Şehrin stresi bizim doğamıza tamamen aykırı. Sana gerçekten gereken tek şey, hiçbir tehlikenin sana asla ulaşamayacağı o yüksek şato kulesinde ağır kürklerin altında huzurla dinlenmek. Bu gece her şeyi geride bırakıyoruz. Yörünge uykusunun mistik orta çağ şatosuna davetlisin. Ekrandaki uzun videoya tıkla ve uykunun gerçek tadını çıkar. İyi geceler.